Октиабртәи ареволиуциа ду шыҟалаз убаратәы иҟан февраль мза 1917 шықәса рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыла. Иара убарҭ ирыбзоурахеит ноиабр 7 рзы Урыстәыла иҟалаз ареволиуциагьы. Аԥсны акәзар, уи аныра ӷәӷәа анаҭеит. Убас ноиабр 8 1917 шықәса рзы имҩаԥган аизара ду. Уаҟа ишьақәыргылан Аԥсны Жәлар рСовет. Усҟан иалахәын аизара ахантәаҩра зызуаз Симон Басариа, Михаил Тарнаа, Михаил Цагәыриа уҳәа егьырҭ аӡәырҩы. Октиабртәи ареволиуциа Урыстәыла еиԥш Аԥсны азыҳәангьы илахьынҵаӡбаганы иҟалеит. Қырҭтәылантәи аменьшевикцәа Урыстәыла имҩаԥысуаз ареволиуциа Аԥсны анырра ҟанамҵарц азы ақәԥара ӷәӷәа мҩаԥыргон. Дара еилыркаауан ареволиуциа ашьақәыргылара алыршахар рымчқәа шкәадахоз. Ноиабртәи ареволиуциа раԥхьатәи шьаҿан Аԥсны Асовет мчра ашьақәыргыларазы. Ақырҭцәа абрахь ианааз мацара, нас асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь еиҳа раара амҽхак ҭбаахеит. Ма 1937, 38 шықәсқәа рзы имҩаԥысуаз амацара цәырган ҳахәаԥшуа ҳалагар, ҳәара аҭахума, асовет мчра иаҳзаанагаз зегь цәгьароуп. Аха даҽа кынкахьала ҳахәаԥшуа ҳалагар, ҳинтеллигенциа ҳазҿу 37 рзы иҭадырхаз инаркны, зегьы анеиҵагылаз асовет мчра алшара рнаҭеит убарҭ аиҵагыларазы. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ирҳәоит, асовет мчра ашьақәыргылара Аԥсны анырра ӷәӷәа шазнауз, усҟантәи аамҭазы аԥсуа жәлар рхатәы мҩа ишанылаз. Уи азы ирылдыршаз шырацәоу Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Николаи Ақырҭаа уҳәа егьырҭ аԥсуа ареволиуционерцәагьы. Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь аиҳарак актәи ашықәсқәа, актәи 10 шықәсақәа рзы документла уахәаԥшуазар, еснагь есымша ирыдыркылон усԥҟак Аԥсны аԥсуаа ԥхьаҟа изгаша уск. Аха уи нас Сталин даҳԥырхагахеит, Бериа даҳԥырхагахеит, ақырҭцәа рыҟазаара ҳԥырхагахеит, ишаҳҭахыз еиԥш, ишахәҭаз еиԥш аусқәа мцеит, аха ианалагоз ҳалагашьа ус иҟан. Аԥсны асовет мчра ашьақәыргылара ашықәсқәа ҩ-хәҭакны рҽыршоит ҳәа азгәарҭоит аҭоурыхҭҵааҩцәа. Ахатәы ҳәынҭқарра аргылара азин ҳамоуп ҳәа излашьақәҳарӷәӷәоз асовет ҳәынҭқарра ахаан иҳамаз азакәанқәа рылоуп. Асовет ҳәынҭқарраҿы аҵыхәтәантәи 1990 шықәса, 91 шықәса рзы ирыдыркылаз азакәанқәа рылоуп ишышьақәҳарӷәӷәа ҳара Қырҭтәыла ҳаламкәа, ҳхатәы закәанла ҳхатә ҳәынҭқарра ҳамазар азин ҳамоуп ҳәа. Октиабртәи ареволиуциа 20-тәи ашәышықәсазы имҩасуаз аҭоурыхтә хҭысқәа зегь раасҭа ихаданы иаанхоит. Уи иалнаршеит асоциалтә уаажәларра аԥҵаразы аҽазышәара ӷәӷәа амҩаԥгара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.